Bisi brum brumni hai khe taklai bo haino hai khatung khajani bisingtwi Khumulwng Baptist Association ni luajimung bai phainai 8, 9 tei 10 December salmari o salthamni bagwi Khumulwng Motor Stand o khlaijaknani thangwi tongo Philchichuku Christmas Banik 2021. Bethlehemni musuk nogo Mary bai bamsajak sabo. Bethlehemni musuk nogo Mary bai bamsajak sabo. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. O baniko salbrumno tongnai rwchapmung mwsamung tei dal bidal hukumu pandarok, tongnai kwtal kwtal kanmung chumung tei chamung phalmungrok. Sarikni dambrwi tamphuruni simi damchuku jora tongnai o banik. Puilani salo banikno chengsawi rwnai TTAADC ni CEM mwchang Purno Chandra Jamatia. Salthamni o baniko baniya khlainani muchungwi tongnai lukurok 10 November salmarini simi 6 December salmari jora Khumulwng Supermarket ni Khapangni Jewellers eba KBA tangnogo naharwi manai form. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi tolao tongmani o kokdukni mario. Uttom Debbarma, Convener, 9862008268. Subol Debbarma, Assistant Convener, 7628984685. Phaibaidi bayaro, chwng bo bugrano, lobwi khulumnai, lobwi rwchapnai, lobwi khulumnai. Baniko joto takhuk tei bukhuk songno phai manjaknani bagwi kobokjao. Koboknai Uttom Debbarma, Convener, Christmas Banik Committee, Khumulwng Baptist Association. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Chwng thanai bisi rogo chwng je khlaima hai kheno, chwng mela o Khumulwng amchaini joto mothano hamjak tongnai, Khristono hamjak tongnai rok, joto motharok chwng miliwi je mela khaimani abo taklai bo chwng khlaina thang tongo bwskang December masni 8, 9, 10 o 3 din chwng mela khlainai. Chwng taklai bai khe chwng oro nukha, chini banner no nukha na oro 19 bar chwng mela khlaimani. Chini o Khumulwng Baptist Association under o tabuk je motha tongnai rok khlaimani. Haiphano tabuk chwng association rupe chwng thanai bosor se chini association achaio, hai khe bo chwng register wngo government ni. Haiphano aboni se swkang khe chwng abo Khumulwng Baptist Pastor Circle tongmani. Abono chwng tabuk thanai bosoro chwng o amchaini joto motharok chwng obo association khlailai sinai hinwi chwng khlai, tabuk khe association rupe chwng tabuk khlaina thangwi tong ta. Haiphano obo hwnkhe agi chwngno khlai phaimani ba o local motharokno khai phaimani tabuk bwsak jora chwng 19 bar khaina thangwi tongo. O chini local church ni. Amo bagwi chwng oro Jisuni mung bai tabuk ang koina naima khe obo se chwng oro khatung khaja khe joto o tini nai tongnai sara Tripura ni, even sara hani chini hayung ni joto borok o mela o khatung khaja khe phai oro hohom dodong khe chwng mela no mwchang rwna bagwi ang puila koinai. Bamsajak sabo, bole rajani raja, bole swngcharni pohor, bole rajani raja, bole swngcharni pohor, bole chwngno mwthangnai pohor, bole chwngno mwthangnai Jisu.